Bakunzi mwaba mudukurikira mu kiganiro Igihe c'Impemburo, ndabaramukije amahoro ya Kristo. Turasangira ijambo riboneka mu butumwa bwiza bwa Mariko, igice ca 6, umurongo wa 45 gushika 52. Mariko, igice ca 6, umurongo wa 45 gushika kuri 52, handitswe ngo: "Uwo mwanya agobera abigishwa biwe ngo batambukire mu bwato, bitangire kujabuka hakurya i Betsayida, aheze gusezera rya shengero. Ahejeje gusezerana nabo, avayo aduga umusozi gusenga. Bwagorovye, bwa bwato bushitse mu idamba, ariko we yari musozi wenyene. Abonye ko batamijwe no gusoza, kuko umuyaga wari ubaturutse imbere, ku muteramyi agira kane aza aho bari, agendesha amaguru hejuru ku kiyaga, yagira abarengane. Ariko babonye agendesha amaguru hejuru ku kiyaga, bagira ngo ni igihume, batura ubuku. Bose baramubona, basimbwa n'umutima. Ariko uwo mwanya arabavugisha ati: 'Humura, ni jewe, nimureke gutinya.' Aratambuka aja mu bwato barimo, umuyaga uraca. Barumirwa cyane mu mitima yabo, kuko batatahuye ibya ya mitsima, ariko imitima yabo yari ikomantaye." Bakundwa muriko muradukurikira mu ijambo ry'Imana mu kiganiro Igihe c'Impemburo, niyumvire gusangira namwe ijambo ry'Imana mpagaze kuri iki kiyaga. Nibutse Yesu agendera ku mazi, ariko ijambo mpagarara ko rwose riri ku murongo wa 48: "Abonye ko batamijwe no gusoza." Nje kukubarira ko Uhoraho atanezerewe no gutama kwawe no kuruha. Igihe yahezagira Adamu na Eva, bahezagiye gukoresha amaboko yabo. Mugabo amaze gukora icaha, aravuga ngo bazohora barya babanje kuruha, gutama. Yesu ngo abonye batamijwe. Yesu ariko arabona ibigutamije, ibikuremereye, araje kugutabara. Yagendeshejwe hejuru y'amazi no gutabara abatamijwe no gusoza n'ibikorwa barimo. Uhoraho agutabare mu byo urimo byose. Umuyaga guturutse imbere ntuwutinye. Yesu araje kugutabara, araje kugutabara mu kazi urimo, mu mashuri urimo, mu rugo rwawe, mu bijyanye n'ubuzima bwawe. Ukore witeze gukorera mu karuhuko uhawe n'Uhoraho. Ukore witeze gutera imbere, kuko Uhoraho ntanejejwe no gutama, ahubwo agomba gutabare nk'uko yabikoreye aba. Ntutinye, si igihume, ntutinye, uwo muyaga ntukwica. Yabonye ibigutamije. Imana iguhezagire. Murakoze kudutega yombi.